ei salvesta. Ei ole ikka kaamera mees. See, et mul õnnestub murga läbi tulla. Ma seal tahtsin korra ikalduda, seal see üks kita saab ele laud. Ma teen uuesti nüüd kaameraga. Aa, seda ma võtsin, et sul... Martal GoPro teiad. No bro. Kelle jaoks ma filmin, William? Ooga! Oho! Oho! Kaamera käib! Ei, jää väga. Jaa, läks! Jaa, käib! Punase hüppe! Noh, kõik ei tellu. Nüüd tuleb see ilus laalu. Jah! Ah, kurat on! Amortri! Türi ja Paide. No aga siin on üks element. Siin on üks oskuste kohane element sulle.
täppis sõit. Väga hea. Siin ka.